Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'mah wa yukafi mazidah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Hadirin wal hadirat yang sama-sama dimuliakan oleh Allah. Di kesempatan yang penuh barakah ini, kembali kami ingin menyampaikan sebuah kisah yang bisa kita jadikan bahan renungan di dalam kehidupan kita. Apa itu? Dua orang santri yang datang ke rumah kiainya. Jadi, wettunna yero santri pertama berangkat setelah dia selesai dan menjadi alumni di pondok pesantren, tidak lama kemudian dia datang ke pondoknya kembali, membawakan hasil buminya. Ternyata iye anak muda e, alumni pesantren e, sukses dalam bertani. Jaji jokkani napatirengngi gurunna lame. "Assalamualaikum, Pak Kiai." "Waalaikumsalam." "Wah, dengan siapa?" "Si Udin." "Oh, iya." "Oh, Udin, bagaimana?" "Baik." "Aga tu pale, Nak?" Bilang, "Alhamdulillah, Pak Kiai, guru kami. Setelah saya selesai mondok, saya bertani dan alhamdulillah, melimpah penghasilan saya, jadi upatirekki lame." Upatirekki lame. Ya. Napenre'ni lamena koro base'na bolero, bolana gurunna ro. Messu benena makkedai, "Niga tu abbana?" Makkedai bene anna lakkainna, "Uding, Uding pole. Patirekki lame." Kedai, "Weh, alhamdulillah." Jadi napatamani ro lamena ro, patamani. Ndak lama kemudian makkedani Pak Uding, "Tarona pale mappermisi gurutta di mapperkei, tarona mappermisi lesu." Makkeda, "Diolo, Nak, diolo, Nak. Tunggu dulu, anu." Nagorani benena, "Mama, coba ini, kasih Uding ini apa yang ada di situ." Aleng aga Uding palesung, Pak. Majatu lesu kasi dega napoleang. Makkedai benena, "Wahai Abi, de gaga laingnge wedding yarengngi sangadinna engka bembe sikaju di monri bolae." Makkedai, "Oh, alenni ero, alenni nafalesu." Ya. Jadi nafalesu di bembe Uding ro, siruntuk i La Beddu ku lalengnge. Makkeda La Beddu, "Ding, teko pole?" Nakkeda, "Pole ka bela gurutta." Makkeda, "Bembe pale?" Makkeda, "Iyanaro, Pak, upatirengngi gurutta lame, loka lisu, narengnga bembe ceddi." Mappali anunna iyaro La Beddu, Pak, padangkang. Bah, kira-kira akku bembe upatirengngi gurukku ro, wah, lesuka matu pasti saping. Pak, ini lagi naseng Uding ini lame mi napati bembe tawang. Ya. Mappali anunna nasaba padangkang, telo saro. Jokka toni mala anunna. Mala bembe'na, napati bola gurunna, "Assalamualaikum, Pak Kiai." "Waalaikumsalam. Niga tu na?" Naseng, "Iya La Beddu." "Oh, iko Beddu, Mbok. Enre do, enre do, enre do." Ya, menre dero. Sampai di rumah, naik di atas rumah bertamu. Kada aga nak tapati, naseng engka bembe, naseng gurutta upati diawa, engka ku diawa bembe. Oh, naseng bae. Mana engka bembe upati me, naseng alhamdulillah. Dangkakka termasuk engka to bembeku. Dangka bembe toka. Jadi upatirekki ceddi gurutta. Ai, makkeda memang ni latina La Beddu ai. Mariawa sapi tawaku iye. Pak bembe patireng. Ya. Pas mau pulang, makkedai gurunna, nolli benena. "Oh, ibu na," kada, "Iye, Pak. Abi. Lo medde La Beddu he. Aga wedding muarengngi ko tu? Pa musti tu dipalolang kasi. Aga-aga ko tu wedding yarengngi. Mappali si nasai. Sapi tawaku ye. Aga napau benena makkeda, Abi, degaga wedding yarengngi sangadinna denre iyaro lamede napatidang Uding. Jadi terpaksa iyaro lamede napoleang. Pati, jadi bembe napati lame tawana. Lamena Uding. Nala ro ipabokoki gurunna. Jamaah. Apa kisah ini yang bisa kita petik di sini adalah, ini adalah niat ikhlas kita dalam berbuat. Ketika keikhlasan itu tidak ada di dalam hati kita, maka tentunya hati kita akan merasa gusar, timapeddi pappeneddingnge kalau tidak sesuai dengan apa yang kita harapkan. Pappada denre La Beddu ye mapeddi atinna lesu. Nasesse alena pati bembe, maga nasaba eta. Aga nasaba lame tomi pale tawaku. Inilah contoh orang yang memberi bukan karena Allah, tidak ikhlas karena Allah. Kalau kita tidak ikhlas, maka tentunya kadangkala, dan bukan kadangkala, lebih banyak kecewanya daripada senangnya. Maka ayo kita coba untuk ikhlas dalam berbuat. Sekecil apapun yang kita perbuat, kita ikhlas untuk melakukannya. Sekian, hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.